Þetta var nú meiri vikan, eigum við að byrja eitthvað, Hallgrímur, vilt þú byrja að gefa eitthvað þína innsýn inn í þetta? Í þessu spítalamáli þá ég nú eiginlega á þeirri skoðun að við eigum að byggja nýja spítala. Það sé mjög óvinsæl skoðun og alltaf. Þetta er eins og nýjan sést annað staðar heldur en Reykjavík. Já, bara alveg frá grunni, bara alveg. Þetta er eins og við værum alltaf að byggja við gömlu flugstöðina á Miðnesheiði, sko, í staðin fyrir að hafa byggt leifstöð. Þetta virkar þannig á mig, sko. Já. En sjálfsagt myndi það tefja málið og það kannski slæmt.